la segunda semifinal. Algunos de ellos estarán en la final compitiendo contra Lumière. Recuerden el formato: un minuto, y luego 4x4 con situación. ¿Quién empieza? Empieza el señor Olimac. Ya le pasamos el micro. Quiero ver a esa gente motivada. Quiero que ustedes le den la energía porque es la última de semifinal. Esto está por terminar y quiero escucharlos cada vez más fuerte, ¿ok? Así que, querido Harold, suelta ese beat, por favor. Vaya. ¿Cómo fue? Un minuto. Bien. ¿Y cómo? Bien. Wow. Mano arriba. Mano arriba. Y se lo damos en 3, 2, 1. ¡Fuego! Tu nivel está ascendiendo y eso yo ahora lo comprendo, sí. Pero yo solo y es que ahora me enciendo y comprendo al MC. Este puede volar, pero ahora yo sí me enciendo. Tú quieres ser un dios, pero para hacer eso tienes que hacer que los demás te estés creyendo. Eso es verdad, porque si no ni siquiera tienes las alas para poder volar. Veo que ni siquiera tienes el paladar para arrancar. Yo solo traté de avanzar. No soy un avatar. Solo espero la pista para que la puedas acatar. Y toma, veo que ni siquiera razonas. Yo solo soy MC Skill, ni siquiera tienes el 1000. Tienes leche, skill, de donas. Yo solo veo neuronas rotas porque veo que muchas derrotas. Yo soy de ruta de ritos, pero tú derrotas. Vete pa' un lado porque ni siquiera eres Juan. No eres Don Juan. Juan ya se fue, era El Salvador y tu gaviota no pudiste volar. Eso es verdad, referencias que te gustan, ahora te frustran. Eres más alto pero con la misma mentalidad de ese Vulcan. Man, yo ni siquiera veo que eres Batman. Yo soy otro que puede penetrar a este Pac-Man. Tienes un flashback, quieres volar en Starbucks. Tómate un coffee porque coffee también a ti te puede ganar. Vamos con el minuto de JD. Querido Harold, ponme a sonar esa pista. Ay, qué pista, bro. Ya. Vamos. Ya saben, con la mano arriba. Y dice. Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. Clase particular de cómo entrarle a una pista a niñito que nunca lo brilla. Y piensa que puede ganarme y para mí esa rima es muy sencilla. Y no vas a ganarme porque una de las cosas que dijo el niño se brilla. Yo voy a ser un dios, pero mi madre que nunca los pongo de rodillas. Y eso es lo que te pesa a ti, marica. Tú también hiciste pausa y ahora tú me criticas. La pista no es tan high, pero tampoco limita. Y yo no le hago pausas maricas para saber que soy artista. Y si no, entonces ¿qué es lo que le pasa al CMC? Todo bien, niño, que ahorita en 4x4 vamos a ver quién es quién. Porque tú tampoco fuiste muy bien, tampoco dijiste que tenía nivel. Y yo soy un nato repero, en eso sí que se puede ver que soy el último en pie. Nada de lo que dice rapero no se va para atrás. Todo lo que dijiste que tú con tu roble tempo iba a volar, pero no me vas a ganar y eso te lo explico, carnal. Porque mi único enemigo soy yo cuando improviso, porque sé que tengo que trabar. Y ahora sí quiero coger esa pista, saber que sí, soy un liricista, que puedo pegarle inclusive al niño hasta que se frustre la pista. Y nada, no me va a ganar este niño con pista de artista, porque le queda muy grande ser él y también queda grande ser un artista. Tiempo río. Estás en un cómic y el creador quiere borrarte. Estás en un cómic y el creador quiere borrarte. Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. Quieres tú borrarme, pero esa mierda va mal, porque sé que eres malo pa' subirte al instrumental. Eres Stan Lee borrando a Spider-Man. Puedes borrar a Spider, pero Peter, identidad. Aclárate, que ni siquiera eres artista. Veo que ni siquiera eres percusionista. Eres Fátima o crítica.
Por favor, no te hagas la víctima. Víctima en serio que me dice no desplaza. Si el rapero no tiene ni pulcritud en la plaza, yo en el cómic me siento como en casa. Oye, Mafalda sopa, ya te traje 2 tazas. Él es un bebé, veo que no es más falta en el look. Yo te puedo enseñar porque no tienes la pulcritud. Yo no soy de Argentina, pero tengo la Excalibur. Y hoy estoy matando a mi pequeña Lulú. Pequeña Lulú, ¿qué me dice para fan? Si no tiene el estilo, no lo raya yo en boom bap. Que tú eres Merlín, eso puede constatar. La Excalibur dice que soy el digno de poder portar. ¿De poder portar qué? Un nivel que nadie importa. Tú tienes el nivel que hasta tu maestro lo importa. Solo eres alguien que no remedia. Quieres importar tu maestro que canta medias tortas. Tienes que pegarle a la temática en beat, porque o si no para mí el niño es un wannabe. Pero no puede hacerlo porque yo sí lo sé. Cuando tienes cara mala te dicen que eres Watchman. Última. Tú eres Watchman en el style, pero yo mato al Black porque no es tan guay. Si lo entienden, es puro freestyle. Skill, derribe que el maestro de River es like. ¡Tiempo! ¿Cómo es el ruido para esa batalla? La segunda de semifinal. En este Quiero momento. escucharlos, no los ¡Ruido, escuché, ruido, es la ruido! última. Eso es. Jueces, tenemos decisión. Aquí sale algún finalista. El finalista, vamos a ver. Desde Javi, 5. Desde 5. Bueno, contamos nosotros. Contra Mercy. A la cuenta Cuentan de ustedes. 5, 4, 3, 2, 1. ¡Réplica! Llamamos acá a un viejo conocido. El señor Darka Beatbox. Pero hay que invocarlo y se invoca con aplausos. Aplausos para ¡Apláudale a Darka. Darka! Eso es. ¿Ya terminó? Termina Only Back, comienza Only Back. Darka. Yo. Yo no sé qué es lo que quiere contar. Yo solo sé que su talento ahora yo lo voy a recortar. Ahora me la banco, te marco al banco. Soy de Bogotá porque aquí nadie le gusta la rima popular. Popular en serio que me dices tratar mal. Si eres de Bogotá busca ese cambio radical. Pero no me vas a ganar porque tengo la doctrina. No hables de mi talento, habla de mi disciplina. Hablo de tu disciplina porque está muy mal. Yo te enseño mi doctrina dentro de la instrumental. Tú firmas observadores pero observas muy mal porque eres conservadores, yo con cambio liberal. ¿Qué me dice en serio si para esto no hay clase? No tiene estilo bueno, yo le pego encima base. Yo firmo observador, eso es lo que tú haces. Porque para acabar tienes que saltar la clase. No tengo que saltar la clase, tengo que aprenderla y hacer entender que también se pega en la base. Eso es enseñarte doctrina, en la oficina no enseñan eso, ese es el contraste. No es el contraste, pedazo de maricón. Con esta barra yo te mando a que cuentes mi patrón. Yo soy como el beatboxer en cada ocasión, porque cuando entro no entro, siempre me dejo el pulmón. ¡Tiempo! El ruido, ¿cómo fue? ¿Cómo sería? ¿Cómo sería? Ay, Ese ay, ruido ay, para ay, Darka ay, también. ay, ay, ay. Darka siempre rompiéndola, siempre. Vamos Increíble. a hacer lo mismo que ahorita. Bueno, conozcamos, puede que ahora sí. conozcamos para el público quién gana, ¿no? Conozcamos para el público Conozcamos quién para el gana. público quién gana. ¿Quién Quiero- cree que gana el señor JD? ¿Un ruido? Bien. ¿Quién cree que gana el señor Olimac? Uy, Bastante uy. reñido. Yo todavía no sé contar decibeles. Ahí dicen réplica por allá atrás. ¿Qué será? Esta. Escuchemos, ¿Qué quiere el público? ¿Qué quiere el público? Vamos a ver si los jurados están de acuerdo con ustedes. Vamos a ver. conocer qué quiere el jurado porque es el que tiene la elección. Entonces, a la cuenta de 5, 4, 3, 2, 1. JD. Ruido para Only Mac. Llegamos a la final.